Malawi Today. Moni ma whispers mdziko la ma strangers tikulondani kuno ku K9 studio KwaZulu-Natal province boma Durban dziko South Africa madzulo apa 13 April 2026 pamene nthawi yathu ikuti ndendende 22:10 madzulo alolemba ndipo mwachizolowezi ndi kuti mwindi yemwe ujasa osati Jimani Nkonzi ndi mulutswano pa wireless mbambane ku Whispers Community Radio. Cholinga cha wireless kufalitsa uthenga kuchokera ku Whispers College of Mindset Change kusintha kaganizidwe kaonedwe ka zinthu komanso zizolowezi zokhazikika maka zomwe zilibe tanthauzo pa miyoyo yathu, zizolowezi zimene zingathe kukhala pa chipembedzo pa chikhalidwe inde ngakhale pa zikhulupiriro ndi miyambo ina imene tidangoyamba kuyitsatira posafufuza kuti kodi maka ikutinji. Madzulo ano tifuna tipitirize kuyang'ana ndi kusanthula nkhani yokhudzana ndi mtundu wa chiyawo makamaka pamene tikubwereza kuyang'ana history ya ayawo, ndipo history imeneyi ndi mmene tayifotokozera muja kuti the hidden truth imeneyi kubwera ndi mutu oti mbiri ya ayawo season 3 episode 5 the forgotten truth about Yao people and uncertain Europeans Africa history. Mbiri imene adalemba azungu yopatsa mafunso ndi zomwe tifuna tiyang'ane pano kuti zina mwa zoona zomwe zidayiwalika dala maka pachala cha anthu amene ankalemba mbiri ya ku Africa kuno. That truth was forgotten deliberately. Mwadala adachiyiwala chilungamo chimenechi komanso adachiyiwala mbiri imene adayilemba idabwera ndi ma uncertain ena ake, zinthu zina zokayikitsa zomwe sizidziwika kuti kodi azungu makamaka anazitenga kuti komanso ndi chifukwa chani zimaoneka kuti zimangotsamira mbali imodzi. Koma ngati mmene timalimbikitsira kuti nthawi zambiri history amene amalemba amakhala amene zamukomera. Mukamenya nkhondo nkutha opambanayo ndi amene amakalemba history ende amadziwa yekha zoyenera kuyika mu history mo. Kwachoncho nchifukwa timakakamizaso kapati kulimbikitsa mitundu ya anthu yosiyana kuphatikizirapo mtundu wa ayawo kuti ngakhale alipo ayawo ambiri ophunzira koma chidwi chofuna kudzilembera okha history pamaoneka kuti palibe. Kwachoncho ayawo ndi anthu amene ali ndi mbiri yayikulu yotambalala komanso ya mizu italiitali, koma zimaoneka kuti malingana ndi kafukufuku amene ife tili naye sitikudziwa ayawo okhalati mwina ayankhe zimenezi akhoza kutifotokozera zina zimene ife sitinakumane nazo, koma zodziwika bwino ndi zakuti mbiri yochuluka imene timawerenga kuchokera kwa ayawo imakhala kuti idalembedwa ndi anthu ena amene sanali ayawo. Kwachoncho tili ndi mbiri imene ili ya ku Chancellor College University ya ku Malawi imeneyi, ndiye tili ndi mbiriso ina imene tikusunga yomwe ili m'mabuku olembedwa ndi Angelezi. Lero lino tikhale tikuyang'ana buku limene lidalembedwa ndi David Stewart Mogg, komanso amene adali sanja bwino anali Professor Emeritus George Shepperson CBE. Amenewa ndi azungu aku Mangalande, koma akuoneka kuti ali mdzanja lamphamvu polemba history yokhudzana ndi ayawo komanso East Africa. Kwachoncho tiyambe kuwerenga zina mwa zomwe zidapezeka ku Cape Maclear komanso tidzayang'ana pofanizira ndi buku limene adalemba uyu David kuti tione kuti kodi kufanana kwa ziwirizi nkotani. Ngati zingapezeka kuti kufanana kwake nkokayikitsa, ndiye tiyamba kufufuza kuti ngati zikukayikitsa amene akhoza kukhala kuti adafotokoza zoona akhoza kukhala yani. Musandisiye ndekha, tate ndikhale limodzi pamene tikuyamba ulendo opitiriza kufufuza mbiri ya ayawo ndi zina zomwe azungu adasinjirira mu mbiri imeneyi. Magato ena makhala ndi chidwi choti tikamatchula za mabuku
vena amalimba mtima utifunsa bukhu lanji tiuze nafenso tikawerenge. Ayi, zimene zimakhala zinthu zopatsa chidwi kwambiri kopeza anthu amene ali ndi chidwi chomafuna kuwerenga nawo. Kayang'aneni bukhu lomwe adalemba mutu oti Mlozi of Central Africa, Trade, Slaver, and a Self-Styled Sultani, The End of Slavery. Bukhulo limatewa ndithu lidalembedwa ndi David Stewart Mogg. Musimu akemo alemba kuti with a foreword by Professor Emeritus George Shepson CBE. Bukhu limene ngati mutachita mwayi kaliwerengeni. Chimene chatipangitsa kuti tilifufuze bukhu ili mpaka tiwerenge ndi chifukwa choti pali mabodza ena amene tawapeza ku Cape Maclear, maka kumene kusungidwa mbiri ya ayawo, ndipo mu mbiri ayawo imeneyi ikulunjika pa Jumbe. Akuti kumeneko kuli chithunzi cha Jumbe oyamba, ndipo amusimba mmene timufotokozerenso ife malinga ndi zomwe zapezeka kale. Tiwerenga ndi kungotanthauzira zochepa zomwe zili mu uthenga umenewu, ndipo tatiyeni tikhale limodzi. Ayamba nkufotokoza kuti in 1850 a man named the Jumbe was discovered in Mangochi. Ali mchaka cha 1850 munthu amene dzina lake lidali Jumbe adapezeka ku Mangochi, ku Malawi kumeneko. He lived in a place now known as Cape Maclear. Ankakhala kumalo kumene pano kumatchuka ndi dzina loti Cape Maclear. Local residents were aware of his presence and said he lived in a cave. Anthu akumenekuku amasimba kuti ankadziwa zakupezeka kwa munthu ameneyo, kapoti akudziwapo za munthu ameneyo, ndipo ambiri amasimba zoti ankakhala kumapanga, kumphanga inde. Consumed the raw meat, ankadya nyama yosaotcha kapoti yosaphika yayiwisi, and used only rudimentary tools, ndipo ankagulitsa ziwiya zachikalekale, kati nzikwanje zipoto kachani zachikalekale kwambiri. He used to scratch a rock near the Cape Maclear. Ati yeyu ankakandakanda miyala kufupi ndi ku Cape Maclear. You can find the scratches there if you visit the place. Akuti ngakhale lero lino pa 13 April 2026 mutati mupite ku Cape Maclear mukapeza ndithu miyala imene imaoneka kuti akhoza kulozana kuti munthu amene ankakanda miyala imeneyi. He reportedly walked naked. Akuti zimamveka kuti ankayenda maliseche osavala. He was placed in a bag. Sorry for photographing him. Akuti ankavekedwa zisaka kuti anthu anjambule bwino, and was described as having limited intellectual ability. Ndipo ankazindikirika kuti adalibe nzeru kupatula kuti kanzeru kochepa zedi. The Jumbe could pronounce few words. Ali chifukwa chochepa kwa nzeru meneku, Jumbe ankakwanitsa kutchulako mawu ochepa okha. Though much of his speech was unclear, ngakhale kuti zolankhula zake zambiri sizinkamveka, as he was a yawo. Akuti zimene zinkachitika ifo kuti adali muyawo. Ndikufuna inu mudzindithandiza kutsatira history ndiye mudzipanga quote one by one. Akuti ankalephera kulankhula zomveka chifukwa adali muyawo. Zikhoza kukhala zoona kuti kulephera kulankhula zoona zomveka zikugwirizana ndi kukhala muyawo. History yitu ikusungidwa Cape Maclear, ndipo kutheka kuti ana anu ku Malawi akuphunzira zimenezi, ndipo akumakhulupirira kuti muyawo oyamba Jumbe adali wachonchi. Chaka chanji 1850. Sikuthera pamenepo, tiye tipitirezeni. He was noted for his distinctive physical features. Iyeyu amazindikirika ndi mabadwidwe ake ndithu, including a receding forehead
ndi chipume chake chokhangala chobwerera mbuyo pang'ono, a protruding jaw ndi zigama zake zotuluka, a large nose, mphuno yake yaikulu, and unusual long arm that nearly reached his knees, ndi dzimanja zitali zomwe zidali pafupi kuti zizifika m'mabondo. Kuyima munthu manja, kutambasula manja awo ati umapitirira mabondo. Azungu akulemba history ino yawo azini yake mwangokhala. Akutero ati amene adali Jumbe woyamba. Tiye tidzipitane limodzi. In 1875, zaka 25 zimenezo tsopano, ari munthu adapezeka 1950. In 1875, Dr. Robert Laws, a Scottish missionary, mchaka cha 1875 titero, mchaka cha 1875, Dr. Robert Laws, yemwe ndi wa missionary wa Scottish wa Scotland, had to visit Cape Maclear. Anabwera kudzayenda ku Cape Maclear to see this man, akuti kuti adzamuone munthu ameneyi. But he didn't see him for weeks. Akuti adakhala mwa masabata angapo ndithu asakumuona iyeyi. For weeks of searching, adakhala masabata angapo akufufuza koma sadamuone. He then thought of opening a Livingstonia mission. Arekenako adaganiza zotsekula missionary ya Livingstonia there ku Cape Maclear. He led the mission, adakhazikitsa mission yake umeneko, but due to high malaria mortality, koma chifukwa cha kukula kwa nthenda ya malungo imene inkanchitikira umeneko, moved the settlement north to Bandawe. Akuti adasamutsa ntchito yake ya missionary iyi kukayikhazikitsa ku Bandawe. In the 1880s, muzaka za 1880, ndiye kuti adakhala kumene ku Cape Maclear zaka 5. Koma ndiye kuti chokera pamene adapanga discover za Jumbe nawo tili ndi zaka 30, from 1850 to 1880, imene ndani uyu Robert Laws akusamutsa missionary yake kukayisiya ku Bandawe, and finally to the Kondowe Plateau in 1894. Some scientists who examined him compared his school. Akuti ena mwa scientists amene adachita zoyezayeza adafanizira chigoba cha mutu wake to Zinjanthropus, kuyerekeza ndi cha Mazinjanthropus. Mazinjanthropus ndi anthu amene adapezekako pa dziko pano, ndipo according dzina la mascience komanso kumbali ya pharmacy kapena kuti chemistry, ndiye kuti Mazinjanthropus chidule cha East African man, EAM. Ndipo ukati Zinjanthropus amafanizira dzanthu zimene zimaoneka ndi maonekedwe achipanzi, koma akuti mtundu wa anthu umenewu umapezeka ku East Africa. Zaka izi ndikufuna musunge chifukwa history timakhulupirira kwambiri malo amene chidachitikira chinthucho. Chachiwiri, dzina la anthu amene adapanga zinthuzo, kenako ndi zomwe zidachitika. So apapa ndifuna musunge zaka za ma 1800, kamunena 1500, kamunena 1100, kamunena cha ma 1000s, wherever ikani pamenenu mukhoza kuyika, koma ine kumapeto wake ndifuna ndibwere ndi mafunso. Ndiye muyike munthu uyu adapezeka 1850. Tikamati 1850 tikutanthauza 1850 after death and resurrection of Jesus Christ. Ndiye kuti kuchoka pamene Yesu adachoka dziko lapansi pano kupita kumwamba, zaka 1850 kenako ndi pamene amaoneka munthu uyu. Ndikufuna kuti kutsogoloko ndibwere ndi funso andifunso limenelo, ndikufuna tithandizane kuyankha maka ndi zomwe akukamba David Law, David Stewart Mogg ndi professor wake Emeritus George Shipson CBE. Ine ndifuna zimene tizipange comparative. We should compare the two. History imene kusungidwa ku Malawi ndi imene adakalembera iwo wa dziko lina, imene buku lake likumagulitsidwa kumeneko. Maka chimene chapangitsa kuti tipite kumeneko
ndi chifukwa cha munthu amene amutchula kumapeto kwa history imene kupezeka ku Cape Maclear. Akwaku to challenge encyclopedia in a history na ndaipeza through reading my books a Encyclopedia Britannica komanso buku ilila David Stewart Mock ndi Professor Emeritus George Shepson kuti anthu awa alemba mabuku akuluakulu pa dziko lapansi pano. Mabuku awo awiriwa ine ndikupeza mu zofowoka after doing my personal research. Osadalira zopanga forward munthu kapena zimene anthu amalankhula kapena zimene ndani amatani, koma ine ndingonena kapena kuwerenga kapena kukhala ndi mafunso kuchokera mu zimene anthu achita kukhalira pa university ndi kukakhala pasi kulemba buku ndi kumaphunzitsa anthu ma primary school, ma secondary school ndi kuma university. Anthu ndi kusenza ndi kumayenda ndi history imene ndi kumayenera kuti ndiyoona. Nde inenso ndawerenga nawo zomwezo adalemba kale nazo. Ndiye mu zimene ndawerengazo ndi mafunso amene ndifuna kuti Ajewa, Ayawo, Azulu komanso Maswahili tiyankhe funso limene kumapeto kwake chifukwa there is a connection. Jumbe atitengera kutali. Inu musandisiye choncho. Mwati mukhoza kukhala ndi mtima ofuna kujoina ma platform zathu 069 3015 amene ndeni manambala amene anzanu akumatumiza mauthenga ku WhatsApp kupempha kuti ajoine Whispers Community Radio adziphunzira pa Whispers College of Mindset Change. Lekani kumangovomera nkumatsatira zilizonse. Masonga ndi madalira kuti mudzipata ma forward zambiri zimene zimachitika kusizimabwera kuma forward anuko. Musataye nthawi, joinani ma platform zathu kafiko mvera ndithu indukhala shasha omamva history kuwerengedwa direct kuchokera pakamwa pa Oswald Jimani. Tate ndisakujira nthawi yanu ndi yochepa kale, tate ndithamange ndi history for ndi commentary yochuluka pamene tikufuna tipeze bodza la azungu limene mukakamizika dziko ngati la Malawi limene lili ndi ayawo ochuluka lero ma professor ambiri ali ma PhD achiyawo alibe chidwi chofuna kudzilemberanso mbiri yawo momveka bwinobwino kuchokera mu zimene iwo amazidziwa komanso zimene zikukhulupirika kuti zikhoza zoona. Kotero tidasiyira azungu kuti adzitilembera mbiri yawo. Ine mmene adafotokoza azungu zokhudzana ndi Jumbe uyuyu wa ku Cape Maclear komanso Jumbe amene ankagwira akapolo, sindikudziwa kuti Jumbe weniweni ndi utiyo. Mwina ino ayawo Jumbe popeza ndi m'bale wanu komanso ino akotakota Jumbe popeza mukundziwa bwinobwino, tabweretsani umboni mudzafotokoze za Jumbe amene mumadziwa. Ifa Jumbe amene tikumuwerenga mabuku lero ndikuona kuti pali contradiction and certain European is Africa history adalemba mbiri imene azungu yopatsa mafunso. Tati antipitizeni chifukwa choti zambiri zili kutsogoloko. Ndiye kuti adasamutsira missionary yake kukaisiya ku Khondowe. Ndiye sakuti Khondowe ngakhala not too familiar ndi dziko la Malawi ngakhale kuli kwathu, koma I believe kuti kukhoza kukhala chigawo cha kumpoto. Some scientists who examined him compared his school anthu amene adachita za science poyezayeza mafupa ndi chigaba chake akuti adachipeza chigaba chakechi kuti ndi cha Zinjanthropus. Zinjanthropus nimene afotokozera muja anthu oneka ndi mitu yapang'ono fananira ndi achina chipanzi inde no achina King Kong. Tangomalizitsani kuti mamankezi kumene koko ndimene ndifode nkhani ipite kwa bwinobwino chifukwa olo kuti muone gaba lake ndipo ine ndili ndi mafunso. Mukasiyira panjira kumvera vyeni zambiri simuzimva nawo. Kwanyoncho sensationalist zimenezi sensationalist tabloids quickly labeled him the missing link. Tabloid ni chibuku chimene chimalembedwa mbiri zosiyana-siyana chokulirapo bwino akuti anthu amene adapanga sensation yamenemo adafulumira basi kumpanga label kuti akhozokhala the missing link. Mwina mutatenga mawu amenewa a the missing link ndi kuyamba kufufuza mudzapeza chomwe iwo akufuna kutanthauza. Amene yuyu chimene akumunena kuti the missing link ndi chifukwa choti sapezeka so wina sadapezeke mbuyo mwake ndipo sadapezeke wina pambuyo pa iyeyu kuti angamupange linki kwa ndaninso kukubadwa kwa lero kuti akufanana ndi uje pambuyo pa iye kapena afunanso ndi wina kutsogolo kwa iye. Ndipo kutsogoloko in conclusion afotokoza iwowa ndithu azeni akewa akuti the missing link ndilo dzina limene adampanga describe mwapatali portraying him as the last living Zinjanthropus. Kumpanga describe
kuti iyeyu akhoza kukhala munthu omaliza mudzi anthu zimene zinkaoneka ngati minkhwere. However, komabe, after careful scientific study, adapanga kafukufuku wina munjira za science modeka bwinobwino, researchers concluded that he most likely suffered from microcephaly. Akuti ameneyu imfa yake akaona akuti adakumana ndi nthenda ya microcephaly. Maka nzathu amene budapanga za chemistry ndiye kuti amene aka microcephaly ndi nthenda imene amabadwa nayo mwana yakubadwa ali ochepa bongo mmutu, zimene zimampangitsa kuti abadwe ali wamkulu thupi bwinobwino koma kamutu kakang'ono, andi zimenezi zimampangitsa kukhala munthu oganiza mochepa, ndipo chifukwa choganiza mochepa kumeneko amakhala munthu oti he find everything difficult in his life. Kotero ndi mtundu wina wa matenda, andi nthawi ina tikadzakhala ndi kuthekera mu nkhani ya Health Junction pa Whispers of the Stranger tidzabweretsanso kudzafotokozera maka zokhudzana ndi mtundu wa nthenda imeneyi. Koma popeza lero lino sitikufotokoza kwambiri zokhudzana ndi zimenezo, tatiye ndithamangeni ndi history yathu. Chejumbe was sold by Chief Mlozi as a slave to the Arabs of Zanzibar. Akuti Chejumbe akuchitatu kuyika Chejumbe was sold, adagulitsidwa by Chief Mlozi, adagulitsidwa ndi Chief Mlozi, Fumu Mlozi, as a slave ngati kapolo, kugulitsa kwa adagulitsa ngati kapolo, to the Arabs, kwama Arabs of Zanzibar, ochokera mu dziko la Zanzibar, and never returned home, ndipo sanabwererenso ku nyumba kusowa kake kunali komweko. Pamenepo ndi pamene history imene ipeza ku Cape Magiriye dziko la Malawi kwa lero lino tinasira kuwerenga pamenepo. Sono iyi ndi section imeneyo ndikufuna kuti ndiyambe kubweretsa mafunso. Choyamba, munthu ameneyu ine ndifunsa mafunso kupita mbali zonse, history tiyikapo, komanso history ya zipembedzo ilowa nawo mmenemu. Pali zinthu zingapo ndithu zimene ndifuna ndifunse, koma ndizifunsa azindikukumbukira mafunso ifoti ndi wochuluka ndithu. Chinthu choyamba nchoti munthu yakuti anapezeka 1850. Ngati anapezeka 1850, history ya azungu ikamafotokoza zokhudzana ndi anthu aku Africa, maka potiona inferior, kutiona kuti khoza kukhala amusi kwambiri osazindikira, tizidziona kuti ifeyo ma Africa basi paibe chimene tingapange, amatikankhira kwambiri kuti ife tinachokera kwa anyani, ndipo pang'ono tinkasintha kena kukhala banthu. Ndene ndi mafunsa, ndikufuna kuti ndibweretse funso. If this history ikufotokozedwa apa ndi ya 1850, pa 1850 tanena kale kuti ndi zaka 1850 pambuyo pa imfa ndi kuukitsidwa kwa kufa kwa Yesu ndi kukwera kwake kwakumwamba. Patadutsa zaka 1850 ndi mmene Chejumbe amaoneka. Okay, ngati zili zoona kuti ku Africa kuno anthu tinkaoneka ngati anyani kapena ooneka ngati achina Chejumbe, I truly believe kuti ku Africa kuno azungu abwera kangapo konse. Ulendo odziwika umene anabwera azungu ku Africa kuno ndi umene anabwera Joseph ndi m'bale wake Benjamin, kapena kuti Yusuf ndi Binyamini, ana a Jacobo, atumiki a Mulungu amenewo. Ndimafuna history ya azungu kapena zipembedzo zanuzo idzandifotokozere kuti kodi Benjamin ndi Joseph mmene ankabwera ku Africa kuno, kaya ankabwera kwa ndani, kaya ankadzatani, adapeza anyani. Chifukwa ndikukhulupirira kuti Benjamin ndi Yesu oyamba ndi Benjamin. Yesu ndi Joseph oyamba ndi Joseph, Yesu asanabwere. Ndiye ndikufunsa kuti akina Benjamin ndi azibale yawo nthawi imene abwera ku Africa kuno ndizoona kuti adapeza anthu ooneka ngati anyani? Nde ngati adapeza anthu opeza ngati anyani ndi amene ankalamulira nthawi imeneyo ku Africa kuno. Kwa Egypt timamva kuti ufumu wa Farao unkapanga khavo choya kwa kina Morocco, Libya, Tunisia, Egypt imeneyo, Somalia, konse mpaka kwa kina Ethiopia uko. Onse unali ufumu, that was a kingdom, that was empire.
ya Farao. Anthu awawa akuti ankapeza ku East Africa. Ndiye akufuna kugawa kuti ku North Africa kudali anthu, ku East Africa kudali anyani. Ngati uyuyu akupezeka zaka 1850 kupezeka ku Cape Maclear, mufuna ndiuza kuti kuchoka pa nthawi ya Joseph ndi Benjamin anthu anali ali anthu, then kenako anadzabwereranso kwa anyani, kenakonso nkumabwerera kwa anthu. Ngati munthu uyuyu amaoneka ngati mmene anamujambuliramo ku Cape Maclear. That was 1850. And Dr. Ndandanawa amadapanga discover mutatenga kuti 1850 1850 kudzafika 1950 ndi zaka 100. 1950 kudzafika lero ndi zaka 170. Pa zaka 170 tikupeza umboni ona kuti azungu dziko la South Africa alamulira over 315 zaka, ngati 320. Ngati zili 320 mukapanga minus 2026 mudzapeza kuti azungu ku South Africa kuno anabwera mu zaka za ma 15 kapena 1600. Ndiye kuti uyuyu ku Cape Maclear asanabadwe, amene mukuti chiye jumbeyo asanabadwe Cape Maclear. Ndiye azungu anakwanitsa kupeza akina Chaka Zulu ku South Africa kuno amene ankaoneka ngati anthu, koma ku Malawi kukupezeka ma apes. Sure, history imene ikhoza yoona tateni trash imetazika nikaipa mbali, ndikuona ngati kuti ndi zabodza. Chiye jumbe amene kundziwa ife can never look like this one here. Ichi azungu pali mwina adachitenga just to make ayawo kapena kuti awapangitse amalai kapena anthu achikuda to look inferior. Tateni tiyang'ane ndi bodza lina limene likupezeka mu history imeneyi. Bodza lina limene likupezeka mu history imeneyi akuti mchaka cha 1875 Dr. Robert Laws, a Scottish missionary, had to visit Cape Maclear to see this man. Ndifuna ndipange quote pamenepo. Azungu amene tikwadziwa ife ndawo amene adapanga discover achina Dr. Livingstone chani. Koma apa zikumveka kuti Robert Laws nda amene adaganiza then thought of opening Livingstonia mission. Sindikudzoti mmene ankatsekula Livingstonia mission Dr. Livingstone anali atabwera kale kapena asanabwere. Ngati Dr. Livingstone anabwera, did Dr. Livingstone met this guy? Chifukwa pali bodza lina limene amanena kuti azungu Dr. Livingstone he discovered Lake Malawi. Chonsecho adapeza kuli anthu akusamba nyanjamo, atafunsa ichi ndi chani nawo zoti ajinyasa. Then he named it Nyasa, Lake Nyasa. Mwachidule anali mbuli, lake ndi nyanja, nyasa ndi nyanjaso. Ndena li nyanja. Sankadziwa chimene ankalankhula Dr. Livingstone. Then ndikufuna ndifunse kuti uyu anabwera ndi kutsekula missionary imene adayitcha Dr. Livingstonia mission. Kodi iye ndi Dr. Livingstone oyamba ndani? So if Dr. Livingstone ngati anali oyamba akufuna kundiuza kuti once discovered Lake Malawi sanadziwe chifukwa Cape Maclear ndi Lake Malawi ande ndi kumangochiso ndipo ndikwawo kwa ayawo. Nde iyeyo he discovered Lake Malawi and he failed to meet chinthu chodabwitsa ngati chiye jumbe. But yet he discovered Lake Malawi. Trash. Ndikuona kuti zabodza. Even Dr. Livingstone he didn't know even what he was doing. Mukuphunzitsa nabodza mukusunga mbiri imene ikuoneka kuti uncertain. Tiye ndithamangeni so tifipire pang'ono. Ngati Dr. Livingstone anali otsirizira kubwera pambuyo pa pandane uyu pa Robert Laws. Then iyeyo Robert Laws adakamva uthenga ndi ndani woti ku Malawi ku Cape Maclear kuli chiye jumbe. Chifukwa apa history imene akusunga ku Cape Maclear sure ine mpanda kumanga malo nkumasunga history izizi zolas. Okay, let me ask you another question. In 1875 Dr. Robert Laws, a Scottish missionary, had to visit Cape Maclear to see this man. Akuti iye anachoka ku Scotland kubwera ku Cape Maclear akuti kudzamuona munthu amene. Kodi iyeyo ku Scotland iko in 1875 adamva ndi ndani kuti ku Malawi ku Cape Maclear kuli munthu iye jumbe aoneka modabwitsa? Ndi mzungu mbale wake ndani amene anabwera kudzamuuza kuti ku Malawi ku Cape Maclear ndaona munthu odabwitsa, iweyo Robert Laws pita ukaone kumeneko? Adamva ndi ndani? Bodza. So asatinamize kuti ulendo wake wochoka ku Scotland kubwera ku Cape Maclear ankabwera kudzamuyang'ana chiye jumbe kapena kudzamuona chiye jumbe zabodza. Angofotokoza chimene ankabwerera.
koma kulemba history amanda kuti anachoka ku Scotland mu 1875 kubwera mu Cape Maclear only to see Chejumbe. How did you know? Inuyo simukudziwa kuti ku Wales kaya ku Britain mbali ina yake ya Britain kandi dziko kandi England ku Britain iko mbali ina yake kandi ku Manchester kaya yayi ndi kuti kumene koko kuli munthu odabwitsa inu mungachoke pano ungopita makafufuza posakhawo kuti mwamva ndi wina wake ndi bwanji sana mutchuleka ye wina aya amene amumva kuti after receiving a news kuchokera kwa kuti wakuti amene adayambirira kubwera andi ngati adayambirira kubwera iye chimene adapanga discover ncha akulu this nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Okay, muli mafunso odi akhoza tipangitsa kuti VN ikagwe mpana kwa 1 hour koma ine ndikufuna ndingokuzanire this is the forgotten truth about Yao people and uncertain European Africa history. Ndi history imene azungu adalemba imene imaoneka kuti ndi trash zinyala zopanda ntchito yokhudzana ndi Africa and they make us believe it and ifedi kumaphunzitsana that history. Ndipo inu mukudziwa zonena kuti mlozi anthu I don't know ngati pali history ina yosemphana ndi imene ndikusunga koma zimene ndakhala ndikumva ndizoti mlozi uyuyu amene akuoneka kuti ndi amene adamugulitsa Jumbe ngati kapolo kwa ma Arabs ochokera ku Zanzibar. Pankhani ya mlozi yokhayi ndi imene ikundipangitsa kuti tsopano tatiye tipiteni tikayang'ane kuti kodi mloziyo adali yani. Mlozi timuwerengaso mojowajowa chifukwa cha nthawi. Adi mlozi amene adali katswiri amadamanga empire yogulitsa akapolo. Koma ndi history yayikulu andi buku lake ndimenda kutchulirani lija kuti Mlozi of Central Africa. Ndipo buku limene lidalembedwa ndi David Stewart Mogg ndipo author wake ndi Professor Emeritus George Shepson. Ife takhala kukhulupirira kwa zaka kuti mlozi adali mchewa. Mlozi adali mchewa. In reality, after kupanga ma research ife ku Whispers College of Mindset Change, tapeza kuti mlozi sanali mchewa. Mlozi anali sulutwani. Ndese ndikudziwa kuti sulutwani akhoza kukhala mchewa. Mlozi anali sulutwani. Akuoneka atavala mkhanjo, atavala chisoti, atayala kansalu kankajani kena mwaka chiwiya kamene Asilamu amagwiritsa ntchito popemphera. Wandevu zake mmene amaonekera shehe. Koma akuti anali sulutwani. Ndese ndikudziwa kuti what is the connection between this mlozi ndi mlozi amene mmene kuti alozi ndachewa. Kodi ankamutcha mlozi chifukwa chani? Munthu amene akuoneka kuti akhoza kukhala soti anali muyawo. Koma mukamuona maonekedwe ake ndi zithu zimene zikupezeka m'mabuku amene tikuwerenga zikuoneka kuti anali ndi maonekedwe osiyana ndi mmene Chejumba amaonekera. Okay, chinthu china chopatsa chidwi nchona kuti munthu uyu mawu oti mlozi. Let me go to another page. My other page. Okay, pa page ina ndikupeza mawu ona kuti mlozi sanali mchewa chifukwa mawu oti mlozi akupezeka mu zilankhulo zitatu: Chiyawo, Chiswahili kapena Chizula. Ngati chichewa chingapezekepo atiuza tanthauzo lake ngati lilimenelo. Koma mlozi amene akupezeka mu zilankhulo za Chiswahili, Chiyawo ndi Chizula akutanthauza chinthu chimodzi. Pa Chiswahili mukati mlozi akuti ndi mfiti, munthu wa matsenga, kapena mlogi. Mlogi kapena mlodzi, olodza. Ndi mawu amene akuchoka kuti kukulodza, mlodzi. Nde kuchoka pa mlodzi ngati chichewa mlodzi okhala ndi DZI kukhala mlozi. Koma kwenikweni kuti tiwerenge pa chichewa ndi kuti mlodzi, olodza, mfiti. Mawu omwe oti mlozi ndi mmene ndamuja kuti pa Chiswahili amati mlogi
mchawi, nsawi, mchawi, msawi, mloji, mfiti. Ndipo mukapita ku Chizulakati mlozi ndi chiwanda chooneka ngati mkango cha mapiko chili choyera. Ndipo tikawerenganso bukhu lina tidzalibwetsa pake la Azula limene likufotokozera nkhani yokhudzana ndi ma ancestors komanso ziwanda ndi kupembedza zinthu mizimu. M'bukhu limenelo akufotokozera zomwe amachita akafuna kuyitana ziwanda zoti ziwathandize mu ntchito iliyonse imene wakufuna, kaya ndi mtendere, kukolola chakudya, chitetezo, kupanga strike adani, kubwezera choyipa, kutsirika malo, kaya kupanga chani. Akulongosola mu bukhu lawoli, Azula amenewo akufotokoza mu bukhu lawoli kalikonse kamene iwo amachita kuti ayitane ziwanda zimenezi. Ndipo mkulemba bukhuyu anatsindika kunena kuti tili ndi Azula ena amene amadzipatsa mayina oti ndi achina mlozi. Amapezeka ku Northern kwa KwaZulu-Natal, kumeneko kuli alipo anthu amene mfunda wawo amati ndi mlozi. Iyeyo akutsutsa kuti mlozi sangakhale munthu. Mlozi ndi chinthu chimene chimayenera kupembedzedwa, osakhala munthu oneka ndi maso, chifukwa ndi mzimu umene sungakhale mwa munthu, koma umakumana ndi munthu through kupanga summon kuti ubwere uwuze zofuna zako kuti ukuchitire, koma sikuti iweyo ngakhale ichocho kapena icho chingakhale mwa iwe. Chifukwa icho nchiopsa kwambiri. Izo tusine likufotokoza ndi bukhu limene likufotokoza history ya Azula ndi ufiti wawo. Tili nalo tidzakuwuzani tsiku lina bukhu limene dzina lake, koma panopo tiye ndisiyeni kaipompo. Ndeti kuti mlozi tikayang'ana kwa Azula kuti kupeza kuti mlozi ndi mfiti. Tikapita ku Chiyawo mloji yokuloga. Tikapita ku Maswahili akuti mchawi. Mchawi ameneyo zikufanananso ndi kukhala kuti msawi. Kodi inu achewa kuti mlozi akhale muchewa zidayamba bwanji? Mungabweretse umboni wanje kuti mlozi adali mchewa? Chifukwa mloziro tili nalo bukhu m'manjamu ananjambula ndipo akuoneka kuti ndi sulutwani wa ndevu zake wachikofia adakhala pa mswala. Akhala bwanji sulutwani nkukhala wachicha? Zikuoneka kuti history zimene anthu mmasunga chifukwa choti mmakhulupirira kuwerenga ndi kuphunzitsa ndi kuphunzira zimene wena adalemba, kulephera kuti mugwiritse ntchito nzeru zanu kupanga research panoka. Akuti ndikuwuzeni zimene profesa wanga adandiwuzako nthawi inake nanenso ntapita utchalichi ndikumvera ulaliki pasi pa zenzanga. Kaya profesa amapezeka utchalichi kakonko, koma nkhani yake akuti munthu amakhala ophunzira akaphunzira kufika pokwanitsa kutsutsa zimene adaphunzira. Munthu amakhala ophunzira akafika pophunzira pokwanitsa kutsutsa zimene waphunzira. Ngati inuyo simmakwanitsa kutsutsa zimene mudaphunzira, kuti kutsutsa kwake nkotani? Kupanga research mwa inu nokha pogwiritsa ntchito ndi ukadaulo wa maphunziro amene inuyo mwapeza. Popanga research kuti inu mupeze nanunso zimene mukuona kuti zikhoza kukhala zofanana ndi zimene mudaphunzira. Kodi ntchito imene imakhala bwanji? Ntchito imeneyi ndi kuyamba kupanga ma comparatives, kufananiza mabuku onse amene mwakhala mukuphunzira mu ulendo wanu wa maphunziro, buku by buku, nkhani by nkhani, paragraph by paragraph, ndi mpaka namukwanitsa zimene tupanga apapazi. History imene kupeza kukepa makilia ndi history imene adalemba mzungu uyuyu zikupeza kuti ni ma history awiri osiyana, koma nkhani yake kukamba za munthu mmodzi, Jumbe. So Jumbe yu akuoneka kuti anali mlozi, mfiti wa matsenga. Zinthu zazo zimene ankapanga zidali zodabwitsa, koma anthu at the same time mmatiuza kuti mlozi anali tizili mlozi amene ndi amadagulitsa Jumbe. Ndi Jumbe ndi amene opelezeka ndi ma history osiyana-siyana. Komanso zikupezekanso kuti Jumbe yemweyo apa mwamgulitsa Jumbe kwa azungu, Ayuda, ndizi ma Arabs aku Zanzibar. Kenako history ina ikubweranso kumalawi konko kuti Jumbe ndi amene ankagwira anthu ukapolo. Akuluakulu, Jumbe wagwidwa ukapolo ndi mlozi amugulitsa never to return. Kenako Jumbe kubwera history ina, Jumbe ndi amene ankagwira ntchito yogwira anthu ukapolo
kumagulitsa kwa ma Arabs. Jumbe weniweni ndi uti uyuyu adagulitsidwa ndi mulozi kwa ma Arabs yu kapena jumbe weniweni ndi uyuyu amene amagwira ayawo nkumagulitsa kwa ma Arabs. Jumbe weniweni ndi uti mukamaphunzitsana history ku Malawiko. Ndikuona zinthu zodabwitsa zambirimbiri pa nkhani imeneyi. Komanso history ine imene anthu mmakhulupirira ndiyonena kuti mmakhulupirira zoti anthu akuda ndi anyani, tidachokera kwa anyani mpaka mmaphunzitsa zimenezo anthu cloud of humankind ndi kumaphunzira zimene ma college ma university mutafika pa msinkhu oti maphunziro mamaliza akupatsani ma PhD, you never go further for research, munamba gula miru ya matrug ndi masiyenta nkumachita matola zimene maphunziro zija zangu kuthandizani kuti mukhale MP nkumakabandira mazaboma. Koma to go further with education kuti mufike pokudalirani dziko kuti mungathe kulemba history imene ikhoza yotsutsana ndi history imene yanabisa zinthu zambiri zofunikira za kumbiri ya ku Africa komanso zokhudza mitundu yanu, munazisiya zimeneja ana anu ana athu nkumapitiriza kuphunzira bodza. Inu amene mwaphunzira bwino kulephera kufufuza chilungamo kuti muyambe kulemba zinthu zolondola kuti in future ana athu asadzakhulupirira zoti anthu akuda anachokera kwa anyani. Mukulephera kupanga zimenezo up to now ana athu akumaphunzira zonena kuti anthu akuda anachokera kwa anyani. At the same time ndino anthu omvetsa chisoni anthu aku Africa mmakhulupirira zonena kuti dziko limayandama mmwamba ngati chimpira. At the same time kapita madrasa ndi ku chalichi mmakhulupirira zoti tili nkumwamba tili ndi pasi. Kodi ngati tili mu chimpira kumwamba ndi kuti pasi ndi pati? Koma mukapita ku skulu mmakhulupirira zimene zoti chidziko chinchozungulira ngati mpira. Mukapita ku madrasa nku chalichi akukuwuzani zonena kuti tili pano mpanthaka ndipo ali kumwamba. Paradise yo ali kumwambako. Gahena ali kumwamba. Tsono ngati Gahena ndi Paradise zonse zili kumwamba. Popeza ku skulu ndawo dziko lili ngati chimpira. Tsono kumwambako ndi kusi kwa chimpirako, pamwamba pa chimpirapa kapena mbali zina za chimpirapa. Chifukwa chimpira chawo chili mmwamba chikuzungulira chikuyandama. Ndi chimpira chimene chati anthu tili kunja kwa chimpiracho. Kodi amene ali kusiwa kumwamba kwawo nkuti? Nanga amene ali pamwamba pa mpirawa kumwamba kwawo nkuti? Nanga amene ali mbali ina chimpirayi kumwamba kwawo ndi kuti? Iwo akamaloza kumwamba amati kuti kumene kuli Gahena ako nkuti pamenepo. Zonsezi timalemba nkumakhulupirira, yet kumakita kudziwa kuti logically is not adding any sense. Ndi chimodzimodzi izi. Ngati ku Africa kuno anthu adali anyani achikuda. Kodi Joseph, achina Aroni, achina Moses, achina Benjamin adapeza anyani kuno? Poti timamva zonena kuti Ayuda amene ali ku Israeli lero wakati ndi liti adayamba afikapo mpaka na ku Ethiopia. Kodi Ayuda amene wa ku Ethiopia kumeneko zaka zoti Yesu asanabwere komanso zaka zokwana 300 400 chipiteni cha Yesu kudali kuli Ayuda amene adasamuka mapita kwawo ku Israeli. Kodi kumeneko adapeza koso ankhwere? Ndezipeza kabwanji kuti nthawi yonseyo kudali ba ankhwere wankudzapezeka zaka 1850 after Yesu wapita. And we still believing this and teaching our children this nonsense. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ino kondomvera buku ili la Mlozi litipangitsa kuti tidziwe zambiri zomwe tipitirize kupanga compare kuzifananizira ndi zomwe history ikusungidwa ku Cape Maclear mdziko la Malawi imene ikuphunzitsidwa kwa anathu komanso imene azungu amabwera ndi kumadzawerenga nkumadzayang'ana zimenezo. Chigaba cha Chejumbecho chikuona ngati chidapita ku Mangalande pazifukwa zodzidziwa okha. Chifukwa Chejumbe adagulitsidwa ndi Mlozi kwa Arabs aku Zanzibar ndipo akuti sanabwererenso ku Malawi. Ndiye ma research ena onse akuchitika kumeneko kopanda muyawo wina aliyense. Ma research ena onse akuchitika kumeneko, ma history akulembedwa kumeneko popanda muyawo kapena Malawi kutengapo gawo lina lililonse lotsutsa kapena kuvomereza za zimene iwo amafotokoza. Akalembalemba mabuku awo amabwera m'masukulu mwanu ndi kudzakuyikirani ma syllabus ndi kumaphunzitsana zimenezo ndi kumakhulupirira nkumatsatira zimenezi. Malawi is a time for mindset change. Ndiliti tidzayambe kuphunzitsa ana athu zoona zenizeni zokhudza mitundu yathu, zokhudza zikhalidwe zathu, zokhudza chiyambi chathu ndi mmene zinthu zathu zidakhalira kuchoka kalekale kudzafika tsiku la lero. Kodi inu mukhala ma professor, mukhala ndi ma PhD o,
kukhala ofusilira ntchito yokhala kansala, president kapena nduna ndi ma MP kuti akati iye mufuna kukhala MP tione muli certificate yanje ya PhD ni chemistry koma mufuna mukakhala MP ku parliament. Nkhani yake adzika bandalama zaboma. Izi sizidzapita kulikonse. Chimene mungadziwe ndi choti anthu amene amalemba mabuku amawerenga mabuku samaonera mafilimu. Ngati mukhulupirira kuonera ma TikTok ndi ma Facebook ndi zinthu za mavidiyo nkumayembekeza kuti tsiku lake mudzakhala akadaulo pa zinthu zosiyanasiyana mukunama. Ikani chidwi ndi kuyambitsa moyo wokonda kuwerenga mabuku kuti mukhala malayi wowala. 0693015 ndiye 10 zathu mwina nkutheka kuti muli ndi funso comment kapena so mwina kutheka kuti pali china chake choti mutitsutse maka muzimene ife timachita. Mukhoza khaso kuti mwina muli ndi ulangizi oti mutilangize kutheka kuti pena pake sitikukwanitsa. Zonsezi ndi zolandiridwa konkuno ku Hillsborough College of Mindset Change madzulo apa 13 April 2026 mwandine Oswald Jimani. Pirizani kukhala afresh kudziyang'anira komanso osayiwala kunjaku kuli nkhondo zimenezi zitikhudza munjira zosiyanasiyana. Tiye tilimbeni wakumanonse. Bye bye.